La geografía de México hace que estos ríos sean cortos, prácticamente no se pueden navegar por ellos. Se distinguen tres zonas principales: los ríos que desembocan en el Océano Pacífico, los que desembocan en el Océano Atlántico y una serie de ríos que no llegan a desembocar en ninguno de los dos. Los ríos mexicanos son innavegables y con un caudal relativamente modesto, debido a la presencia de importantes cadenas montañosas en las cercanías de las costas. Esto es especialmente cierto en la costa del Pacífico, en cuya vertiente, sin embargo, desembocan algunos de los ríos más largos de México. Número 1. Río Usumacinta. El Usumacinta es el río más caudaloso de todo México y Centroamérica. El río nace en la Sierra Madre y desemboca en el Golfo de México, por lo que pertenece a la vertiente oriental. Su longitud es de 1100 kilómetros y la superficie de su cuenca supera los 100.000 kilómetros cuadrados. Número 2. Río Colorado. El Colorado es uno de los ríos que México comparte con otro país, siendo este el caso de Estados Unidos. Este río, perteneciente a la vertiente occidental, nace en las montañas rocosas de Estados Unidos y desemboca en el Golfo de California en México. El Colorado posee una longitud de 2.333 kilómetros, contando su extensión tanto en México como Estados Unidos, y su cuenca tiene una superficie de 629.100 kilómetros cuadrados. Número 3. Río Tula. El río Tula es una corriente de agua que corre por el estado de Hidalgo. Toma su nombre de la ciudad de Tula de Allende, una de las principales poblaciones por las que atraviesa en su recorrido, aunque originalmente nacía en el Valle de Tula, desde la construcción del sistema de desagüe de la Cuenca de México, que proviene de los túneles del drenaje profundo que desemboca a cielo abierto en Tequixquiac y continúa su cauce por Apaxco. El río Tula recibe las aguas de los ríos del Valle de México que originalmente alimentaban a los lagos de Texcoco, Chalco, Xochimilco, Zumpango y Saltocán. Número 4. El río Yaqui. Es un río del noroeste de México, en el estado de Sonora, que cruza de norte a sur. El río Yaqui nace nominalmente de la confluencia de los ríos Bavispe y Papigochi, en las estribaciones de la Sierra Madre Occidental, y desemboca en el Golfo de California, cerca del poblado de San Ignacio Río Muerto, en el Valle del Yaqui. Tiene una longitud de 410 kilómetros, aunque si se considera con una de sus fuentes, el sistema Yaqui-Papigochi alcanza una longitud de 1050 kilómetros. Además de con fines hidroeléctricas, proporcionan agua para la irrigación de la zona agrícola del Valle del Yaqui, Ciudad Obregón y Vicán. Número 5. Río Grijalva. Este río, situado al suroeste de México, deposita sus aguas en el Golfo de México, por lo que pertenece a la vertiente oriental. Su nacimiento tiene lugar en el Valle de Écija y desemboca en el Golfo de México, tras pasar por los estados de Chiapas y Tabasco. Su longitud es de unos 600 kilómetros, mientras que la superficie de su cuenca supera los 51 kilómetros cuadrados. Es el segundo río más caudaloso de todo el estado y uno de los que mayor energía genera para los mexicanos. Número 6. Río Conchos. Este río es uno de los mayores afluentes del río Bravo y por tanto se le puede considerar de la vertiente oriental. Su nacimiento tiene lugar en la Sierra Madre Occidental y desemboca en el río Bravo, tras pasar por el estado de Chihuahua, siendo el principal río de esta zona. En cuanto a su tamaño, de longitud supera los 900 kilómetros y la superficie de su cuenca supera los 62.000 kilómetros cuadrados.
Número 7. Río Hondo. El río Hondo es un río de América Central que tiene una longitud aproximada de 209 kilómetros y su dirección predominante es hacia el noroeste, desembocando en la bahía de Chetumal en el Mar Caribe. La mayor parte de su curso de 115 kilómetros marca la frontera entre Belice y México. El río Hondo se forma por la confluencia del río Azul, conociendo en Belice como Blue Creek, que proviene de las sierras de Guatemala y también señala parte de la frontera entre México y Belice, y el río Bravo o Chanchich, proveniente de Belice. Aunque sus fuentes también están en Guatemala, la confluencia de ambos y origen del río Hondo se da en las inmediaciones de las poblaciones de La Unión y Blue Creek, Village, Belice. Número 8. El río Candelaria. Nace en el extremo norte del departamento de Petén, en Guatemala. Discurre en dirección noroeste, adentrándose en México, en el estado de Campeche, en la zona sur de la península de Yucatán. Acaba desembocando en la laguna de Términos, una laguna costera localizada a la vera del Golfo de México. Posee un curso con un desnivel variado, lo que se manifiesta en numerosas cascadas y paisajes destacados. Entre sus afluentes se cuentan los ríos La Esperanza, Caribe, La Joroba y Toro. El río atraviesa la población de Candelaria. Número 9. Río Bravo. Otro de los ríos que comparte México y Estados Unidos, perteneciendo a la vertiente oriental. El Bravo nace en las montañas de San Juan, en el estado americano de Colorado, y desemboca sus aguas en el Golfo de México. Su longitud es de 3.034 kilómetros y la superficie de su cuenca es de 607.000 kilómetros cuadrados. Número 10. Río Balsas. El río Balsas está situado al sur de México y es uno de los más largos de todo el estado, siendo la unión de los ríos Atoyac, Mixteco y Tlapaneco. Tienen su desembocadura en el Océano Pacífico tras pasar por los estados de Guerrero y Michoacán, por lo que pertenece a la vertiente occidental. Su longitud es de unos 770 kilómetros, mientras que la superficie de su cuenca supera los 112.000 kilómetros cuadrados. Número 11. Río Grande de Santiago. El curso de Santiago, 443 kilómetros, está marcado por rápidos y caídas, y por lo tanto no es navegable. Por su valle fértil es de gran importancia económica. Las principales rutas de ferrocarril y carretera desde Guadalajara hasta el noroeste de México pasan por el valle. Número 12. Río Lerma. El río Lerma es un largo río de México, el más largo de los ríos interiores. Se origina en los manantiales Almoloya del Río, en el estado de México. Atraviesa hacia el noroeste del valle de Toluca, Querétaro, Guanajuato, Michoacán y desagua en el lago de Chapala, en Jalisco. Número 14. Río Papaloapán. El río Papaloapán tuvo gran importancia como medio de transporte en el suroeste de México, al punto de que su población más importantes sean ribereñas, pero los cambios ecológicos hicieron que el río se ensanchara y su fondo se elevara a grandes niveles, ocasionando que el río dejara de ser navegable. Número 15. Río Fuerte. El río Fuerte es un largo río de México cuya cuenca drena parte de los estados de Chihuahua y Sinaloa. Se forma por la confluencia de los ríos Verde y Uric. La parte baja del río baña riberas cubiertas de plantaciones de mangos y hortalizas destinadas a la exportación,